ang to oroni no, o local ni no, hai phano ang bono khai aswk hamya hinwi nai, mane uansugwi maya. Hwnkha hwnkhe tamnai hamwi rok phai kheno hospital o thangma rok hinwi khna kha, hwnkhe hai phano ang phaini phaijakya. Hwnkhe obo je bono o je kisa chwng tamnai bwrwi rok bono o photo rok nukha hwnkha khe chwng mane collection khaiwi kisa rwi rwphai hinwi nai phaijakha ta obo hai se. Bini sori belai kheno hamya, bo tabuk siya do, bo kunu phano siya, bo mane sak sak bomo hai khe gotona wngkha, bomo hai wngkha, bo tabuk niji mane siya. Wngma hwnkhe balokha, bwswk tarik hwnjakha, thanai March ni 19 tarik, January ni 19 tarik hwnkhe tabuk prai tini 10 tarik wngkha, hwnkhe prai mas kaisa kasa kasi wngkha, hwnkhe wngwi tongkha. Hwnkhe bo hamya, bono naina bagwi, treatment khaina bagwi rang puisa onek nangnai. Aboni bagwi chwng ja mansak chini bwrwi rok, je chwng oro local, ja chini dol tongmani chwng thumwi, khoksa khoksa bobo 100, bobo 200, bobo 50 taka, obo hai khe chwng tini bono kisa yapharna hinwi ma phailaikha, ba bwkha rwma sisa, je chwng bo borok to langmang tongkha chwng ma nainai bwlwi haiya diba. Bo nokhungo chubai mansukliya hwnkhe chwng local borok rok phano tabuk kisa ma chubalaio. Hamjakmani bisingtwi, khairokmani bisingtwi khe chwng tini chubana hinwi phaio. Hambai media person no. Ang sana muchungma hai se, chwng o rugi no nukphaiwi belai kheno bwkharok saka, bwkharok dukhu nango ta. Abo hai chwng uansuk laikha bwrwi rok koyek jona chwng local ni wngwi nai hamya kwlaijak khwnawi nai omo hai obosta rok ni chwng puila khe media o no nugo, media twi no nugo omo hai hamya hinwi, bini bokhorokni brain rok tikhlaijak, bokhorok dajak rok hinwi chwng khnakha. Hwnkhe omo hai khe gungurugwi tongmarok, kabwi tongmarok hinwi chwng khnakha. Hwnkhe chwng uansuk laikha, chwng khoroksa khoroknwi omo hai khe koyek jona phano chwng bwrwi rok thumlaiwi kisa rwlaiya hinwi uansuk laikha, chwng thumlaikha. Je thumwi rwnai rokno bo ang media ni bisingtwi hambai ma rwo borokno bo, je chubanai rokno. Hwnkhe chwng obono khoksa khoknwi rwphainani hinwi chwng phailaio ta. Hwnkhe phaiwi nukphaimani jagao hwnkhe belai kheno dukhu nukha. Chwng hamya kwlaijak bo kok bo saimaya. Chama bo ekdom kebek khe rwma charo hinwi chwng khnakha. Nukphaikha saka bo nong borok rok bo bahai khe. Hwnkhe tei chwng bini bisingtwi bo khna, mane bongni nukhungni bepare bo chwng khnakha. Bong nukhungo belai kheno chukya. Tei bo bini nok rok bo haino bondon rok nawi nai se nok rok tango rok hinwi chwng khnakha bahai khe.